Witam Was kochani na 14 spotkaniu słuchanym cyklowy prane, czyli czyste wiersze innych poetów. Dziś przyszedł do nas poeta Friedrich Schiller, aby nas oraczyć swą pisaną sztuką słowa. Zanim jednak rozpoczniemy to niezwykłe spotkanie, chcę Ci podziękować za to, że jesteś z nami na tym wydarzeniu i dajesz sobie czas na obcowanie z poezją. Dziękuję Ci, poeta. Friedrich Schiller, biografia. Właściwie Johann Christoph Friedrich von Schiller na świat przyszedł w 1759 roku w niemieckim Marbach. Wybitny niemiecki poeta, dramaturg, filozof i historyk. Wiersze pisywał już jako 13-latek. W 1786 napisał poemat Oda do radości, do którego Beethoven skomponował muzykę. Słynny hymn. Żonaty z Charlottą von Lengefeld, mieli 4 dzieci. Razem z Goethem założył słynny Weimar Theater. Zmarł w 1805 roku na gruźlicę. Najsłynniejsze dzieła: Zbojcy, Don Carlos, trylogia o Wallensteinie i wojnie 30-letniej, Maria Stuart, Dziewica Orleańska, Pieśń o dzwonie, Rękawiczka, wiersz Chłopiec nad strumieniem siedział chłopiec, z polnych kwiatów wianki wił i spoglądał, jak płynęły, aż je fali taniec skrył. Dni za dniami przemijają, jak potoko bystry prąd, i wnet zniknie młodość moja niczym kwiato zwiędły pąk. O, nie pytaj, czemu smutny, choć przede mną życia nów. Świat radoje się nadzieją, kiedy wiosna wstaje znów. Lecz tysiące głosów ziemi z przewodzonych łąk i polnie się dla mnie miast wesela jakiś dziwny serca ból. I nie dla mnie radość żywa, choć nią wiosna wokół utchnie. Gdy najmilsza, serco bliska, jest daleka, jak we śnie. Prożno szukam, chcę w ramionach zamknąć drogi, zwiewny cieniach, wciąż obraz jej olata i znów smutko mija dzień. Wołam, przyjdź, o najpiękniejsza, spoza domnych zamkowrot, wszystkie kwiaty niw majowych rzucić chcę do twoich stop. Słyszysz, pieśnią gaj rozbrzmiewa, strumień szemrze pośród traw. Dwoje serc i w skromnej chatce może w szczęściu błogim trwać. Autor: Friedrich Schiller. Wiersz Żorawiej i Mika na wyścigu wozów. Popis pieśni w Korynto międzymorskiej cieśni, gdzie się mąż Boga dni święciły, podążał i Mik Bogom miły. Bo czarem pieśni go od młodo darzył Apollo nań łaskawy. Więc z rodzinnego regionu grodu ochoczo szedł powieniec sławy. Bliska dlań chwila opragniona. Josza Krokorynt z dala zoczył i w gaj sosnowy Posejdona z pobożnym dreszczem pielgrzym wkroczył. Cisza tam była. Tylko stado żorawi ojrzał w gorze mknące, co porzuciwszy północ bladą płynęło w strefy gdzieś gorące. Witajcie mi, przyjazne ptaki, już z morskiej znane mi podroży. Wasz lot pomyślność dla mnie wroży, w odziale mamy los jednaki. Droga to wiodła nas daleka, o schron gość inny ślem błagania. Wielkiego Zeusa niech opieka od krzywd i hańby nas osłania. Jest. To wersja demonstracyjna syntezatora mowy Iwona. I dalej, przyspieszając kroko, gdy w głębi leśnej wszedł kotliny, na wąskim przejściu wśród gęstwiny dwaj zbojcy nań wypadli z boku. Daremnie od nich się obrania, opadły ręce mo zmęczone, do stron nawykłe potrącania, do miecza, łoko niewdrożone. O pomoc błaga bogów, lodzi, lecz próżno tylko głos swój trodzi, nikogo on to nie poroszy, nie masz dokoła żywej doszy. Jest to wersja demonstracyjna syntezatora mowy Iwona. Więc mam umierać opuszczony, z daleka od rodzinnej ziemi, paść pod ciosami zbrodniczymi, nieopłakany, niepomszczony, i ciężko wnet raniony pada, w oczach ściemniało, tylko słyszy szum skrzydeł żorawiego stada i wrzaski lotnych towarzyszy. Wzywam na świadków was, żorawie, skoro nikt z lodzi mnie nie słucha, wy skargę w mordo wnieście sprawie, zawołał. I wyzioną ducha, podjęto tropa w nagim ciele, chociaż ranami poszarpane, zaraz koryntscy przyjaciele poznali rysy okochane. Więc pogrzeb mamy sprawiać tobie, więc tak nam niszczą się nadzieje, że na twej skroni w tej to dobie sosnowy wieniec zajaśnieje. I wszyscy goście zasmoceni, na cześć Neptuna zgromadzeni, wszystką Helladę ból dotyka, każdemu serco żali i bika. I rzesza zbiegła się wrzaskliwa, wołając groźnie naprytana, by zbrodnia była okarana. Bo cień poety pomsty wzywa, lecz pośród lodów pstrej gromady, rządnych świątecznej to ociechy, jak na zbrodniarzy trafić ślady, przez jakie ich wyróżnić cechy, czy to zwyczajni zbojcy byli, czy jaki wrok zazdrosny może, ty chyba wiesz, słoneczny Boże, co wglądasz wszędy każdej chwili, kto wie, czy zbrodniarz nie przebywa zuchwale tutaj.
między nami, i gdy go kara szoka mściwa, cieszy się zbrodni owocami, może gdzie do świątyni śpieszy orągać Bogom chcąco myślnie, albo wmieszany śród tej rzeszy wraz z nią się do teatru ciśnie, w teatrze tłoki osz, wszystkie ławy zapełnił szczelnie tłum ciekawy przybyłek z bliska i z daleka i widowiska chciwie czeka, a szomiąc jak wezbrane wody gmach niby rosło od lodu mnóstwa i w coraz szersze wzwyż obwody w niebo się piął koprogą bostwa. Toż zliczy lody, nazwie rody, co się to zbiegły na te gody, z Tezeja Grodo i Zaolidy, z krajów Spartanów i Sfocydy, i azjatyckich miast wysłańce, i tylolicznych wysp mieszkańce. Wszyscy na scenę patrzą, chory już rozpoczęły śpiew ponory, jak zawsze w grozy majestacie straszne zjawiają się postacie, zwolna mierzone stawiać kroki obchodzą scenę w krąg szeroki. To być nie mogą córki ziemi, tak jest śmiertelnych się nie rodzą, ich ciała kształty olbrzymiemi człowieczą miarę wszak przechodzą, w czarne opończe otolone idą, a ręce ich kościste niosą pochodnie rozżarzone, twarze ich blade i bezkrwiste. Tam zaś, gdzie wdzięcznie włos się wije w pierścienie czoło nam zdobiące, jaszczurki wiją się i żmije, śmiertelnym jadem tryskające, mrowiem korowod ich przejmuje, a hymn posępny tak czaroje, tak się do głębi serca wraża, iż obezwładnia wnet zbrodniarza, zmysły modorzy, mózg rozrywa, a nawet i niewinna dosza do gronto się tym śpiewem wzrosza. Przy którym lira niemą bywa, szczęśliwy, kto bez winy żyje, szczęśliwy, czyste serce czyje, ciosy go naszetknąć nie mogą, idzie bez troski życia drogą, lecz biada temu, kto się skrycie na czyjekolwiek targnął życie, taki nie ojdzie naszej mocy, zgnębimy go, my, córki nocy, prożno by od nas chciał się schronić, jesteśmy lotne, będziem gonić, narzucać pętle mu na nogi, ażeby padał pośród drogi. Nie damy z krochą się przebłagać, ścigać go będziem bez wytchnienia i pod tartaro aż sklepienia, i jeszcze tam okrotnie smagać. Tak brzmiały straszne fory i słowa, a w cyrko cisza jak grobowa nad Lockim legła rojowiskiem, rzekłbyś, że bóstwo było bliskiem, jak zawsze w grozy majestacie, zwolna mierzone stawiać kroki, obeszły scenę w krąg szeroki i znikły w głębi te postacie. Jest to wersja demonstracyjna syntezatora mowy Iwona. Pod mocą prawdy czy złudzenia drżą wszystkie piersi ze wzruszenia. Ze czci dla siły tej straszliwej, w okryciu czujnej, sprawiedliwej, co niedostępna dla badania, koleje losów plącze zmienne, czującym sercom się odsłania, lecz nie chce wyjść na światło dzienne. Nagle z najwyższych siedzeń koła donośnie jakiś głos zawoła. Patrz, Tymoteju, toż to owe żorawie lecą i bikowe, i w rzeczy niebo pociemniało, bo ponad samym cyrkiem, gorą, ogromną szarowatą chmurą żorawi mnóstwo przeleciało. Ach, i bikowe, dźwięk imienia drogiego bol znów w sercach nieci, jak w morzu fala fale zmienia, tak imię to z ost do ost leci. I bik, ten świeżo opłakany, co pod morderców legł ciosami, lecz skądże wykrzyk niespodziany? I jaki związek z żorawiami? Coraz to głośniej każdy pyta, ale przeczoć się w oka mgnieniu każdemu szepcze, w tym zdarzeniu tkwi Eumenit moc okryta. Toż się złoczyńca sam ogłasza, schwytamy go na słowie świeżem, a wraz tamtego z nim zabierzem. Pomszczona będzie boleść nasza. O! Pragnął Łotr, by w chwilę ową przepadło gdzieś to zgodne słowo, lecz próżno, bo pobladłe lice wydaje zbrodni tajemnice, i słucha sędzia oskarżenia, w trybunał scena się zamienia, przyznali winę swą zbrodniarze i słusznej wnet olegli karze, autor. Friedrich Schiller, nasze dzisiejsze spotkanie dobiega już końca, ale już dziś pragnę cię zachęcić do następnego, które już niebawem powyższe słowa są zastrzeżone poetka serca organizatorka spotkania.